«Чоным чылтызы» марығ проект пӱӱл тоғызын Асхыс аймаанда тоозып, амды Таштып чирінде сан пиріс итті. Іди пу ӱгредіг чылы тооза, 7-10 класстардағы ӱгренҷілер прай 300-ке чағын олған аймах специалистерін тоғазып, хакас чонның тархынын, кибір-чозахтарын ӱгренгеннер. Наа пілістерні учёныйлардаң кӧні алып, ӱгренҷілер алынҷа істезіг тоғыстарын пасханнар. Пу проектте аймах тоғыстар полғаннар, лекциялар хығырғаннар, мастер-класстар пиргеннер. Ол пістің республиканың аймах учёныйлары, саблығ кізілері кил парып, пістің палаларнаң тоғынғаннар. Олар, сағынчам, найлы тузалығ ниме читіргеннер пістің палаларға. Палалар полған лекция соонаң кӧрінчеткен харахтары чарыпча. Конкуренттер кӱстіг полған. Хайди, команда, ну, хынығ номер ол парғаннар. Паза эссенің ибдегі тоғыс мағат выполнять полғаннар. Прай пу программа кізінің пос кӧрізін тыдып, аны чонға чарыдарға ӱгретче. Таштып аймаандағы школалар пу саринаң Асхыстағылардаң кӧмес ле соонда халғаннар. Олар «Чоным чылтызы» марығда ікінҷі орында пол парғаннар. Аннаңар даа орта салтарлар идіп, мында кӱстігліг тоғынарға кирек полар. Пу проект тоозылбинча, аның узаратылғаны полар. Пастағызын піс мында тӧстепчебіс экспедиция, ол полар музейде Казановканың, анда піс, лагерь полар, олғаннар хайда 50 пала, ӱс аймахтаң, иң артыхтары, хайзылары марығларда постарын кӧзіткеннер, паза ӧткін араласханнар, олар лагерьге кір парарлар. Таштып аймааның Казановкадағы музейзер пӱӱл 15 ле ӱгренҷі таллағ ирт полған. Олар даа 25 майға теере эссе пазып, хоза пілістер кӧзіт пирерге кирек поларлар. Паза музейзер читіп алғаннар проекттер тимнирге ӱгреніп, оларны школаларында чуртасха кирерлер. Аның тузазын 2019 чылда алынҷа чыылығда сыныхтирлар.